Allinchamusas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis runamasis noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Crápula nisqata imarayku paykuna wicharichimunku huk mosoq video kanalninkuman chayta qhawarisunchis. Chantapis qankuna imatachus yachankichis kay takiy runasman chaskita hina qhelqarimuychis chaypi chayman hina noqa ñawriytawan tukuy runapis pichus kay video qhawarinqanku chay chaskis ñawirinqanku chayman hina astawan yachanqanku kay takiy runasmanta. Hinallatataj kunan parlaris kastilla qallupi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la banda Crápula, que ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. Es por eso que vamos a ver hoy. También decirles que hay varios vídeos nuevos de muchos artistas. Voy intercalando para que sea ameno este canal. No puedo subir solamente de puro rock o no puedo subir solamente de puro folclore, sino, o de pura cumbia, sino intercalando entre las sugerencias, voy intercalando así para que sea más ameno. También voy a leerles un poco de su biografía que es en su página oficial, que es crápula.com. Ya les iré dejando todos los enlaces de sus redes sociales, como voy dejando de todos los artistas que ellos van dejando en su caja de comentarios, para que ustedes vayan y ya saben qué es lo que tienen que hacer. Pero bueno, ahora vamos a leer un poco de su biografía. Ahí tienen la imagen de ellos, de la banda. Dice, conoce un poco más, diríamos, ¿no? Conoce más de Crápula. Crápula es una banda de Cochabamba, Bolivia, que incursiona en el rock clásico de los 80-90, gracias al éxito de la banda The Big Ones, con el tributo a Aerosmith que forma Daniel Valdés, Rudy Chávez y Raúl Paul, nació la idea de hacer una banda de covers de éxitos de rock clásico de los 80 y los 90. A finales del 2011, después de que Daniel dejara Armada Rock, decidió formar un grupo con Raúl Paul y Rudy Chávez, con la misma idea de covers rockeros al igual que Armada Rock. Crápula se presentó por primera vez el 20 de enero del 2012 en Numbers Bar, ex boliche cochabambino. Gracias a esa presentación, Crápula obtuvo muy buenos resultados con el público y lograron hacer grandes shows con los tributos que estaban dentro del repertorio como Aerosmith, Guns N' Roses y Bon Jovi, ¿no? Daniel renuncia a su primer proyecto de composiciones, indicó, del cual fue compositor del 80% de las canciones, para darle más seriedad y prioridad a Crápula. Finalmente, después de un proceso creativo en busca de un sonido personalizado, la banda en septiembre del 2015 se inicia la grabación del primer álbum inédito Crápula, titulado Ya me cansé. En 2016 lanza el primer videoclip, el primer sencillo de la banda titulada Ey. A mitad de año se lanzó el segundo videoclip Soy, que es muy bonita, que tenemos en el canal también ese video. Ese mismo año, Crápula fue elegido para ser la banda telonera de la agrupación estadounidense Aerosmith. El show no se llevó a cabo por problemas por vientos fuertes en la ciudad de Santa Cruz. Por el hecho de haber logrado sorprender a la productora de Paraguay, Steven Tyler, sigue siendo un gran logro para Crápula. También es reconocido por los Billboards Bolivia, ¿no? Esta banda. Ahora vamos a ir a ver el video y como si ustedes saben más de Crápula, aparte de lo que hemos leído, pues comenten todo en la caja de comentarios. Ahora sí, vamos a ir a ver el video. Crápula va a cantar Quiero entrar. En quechua sería Yaykuyta Munani. A ver de qué se trata y como siempre lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción les voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan de Crápula. Es muy importante eso. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chaskita apachimuway cha ñawirinaypaq icha imagina noqa qhelqamillasqaykichista kuna uyarina. Vimos Protofot, Crápula, quiero entrar. Ah, parece un lugar oscuro. A la crápula. Vamos a prestar atención. Memorias crápula. Crápula, tarjetas. Que dice puerta abierta con tarjeta. Ah, ja, ja, ja. Ya. Ahí están los 5 del grupo. Dice, espías, hacemos trabajo por ti, contáctanos. Ah, ja, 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 ja. Ya voy. Es como si él va a contar a chicas para qué, para contactar a los de crápula, no sé. A mí ahora mismo me está sonando así, como él ha contratado es como para secuestrarlos a los de la, a los cantantes, artistas, no lo sé, vamos a ver. Nena, dime qué haces con tus ojos, que no me deja mirar. Nada que esté lejos de tu cielo, que ya no puede escapar. Nena, dime qué haces con tu cuerpo, ay, que me quiera matar. No sé si esto aroma son tus besos, que me quieren atar. La canción muy buena, la voz muy buena, el ritmo, uf, me gusta. Ahora mismo lo que estoy entendiendo es que quiero entrar, es como si fuera dos significados. Al mismo tiempo es como si estuviera hablando de una relación que quiere entrar más o menos a una intimidad, ¿no? Pero al mismo tiempo pienso que de querer entrar a algo donde, como en un garaje dijo, ¿no? Una abre con tarjeta. Puede ser también que de que quiere entrar a esa bóveda, pero ¿para qué? A ese garaje, ¿para qué? Tengo dos ahí, está. Uf, muy complicado, muy complicado de analizar. No gané ni llaqta más kaytaki kanman munakuymanta. Uj warmi imaynata, uj qhari imaynatachus munakun uj warmita, chay qallarinku munakuyta, chayman hina yaykuy munani nin, yaykuy munani ukhuykiman ni munan hinata ni chayta t'ukuni. Chantapis t'ukullanitaq imaynatachus qallarimun chaypi nin garaj hina rikhurimun uj wasi hina tarjetawan yaykunayki tiyan nis. Chay, chaymi yaykuy munani nin, quiero entrar título. Yaykuy munanki chay garajeman tarjetawan. Chay manaraj sumaqta, t'ukurisanichu, a ver, qhawarinallapuni. Chayman sumaq taki, qankuna yachankichis rimamusqan, takimusqan sumaq. Tukuy imatachus kay uyarishanchis sumaq, kunan uyarina. Y quiero una vez más, quiero entrar y tenerte lento, tierno, suavemente y sin tenerte por qué. Quiero estar inconsciente desde esta noche solamente y no sepas lo que sientes. Es que decir, quiero estar lentamente inconsciente, es como decir, no sé, algo va a pasar, algo va a pasar. Ellos han caído a las redes de las chicas, es como decir, el chico les ha contratado a las tres chicas y estas tres chicas están haciendo el papel de conquistar, no sé, no sé. Quiero entrar, pero ¿dónde? ¿Dónde quieren entrar? Eso es lo que quiero saber. No ganini llaqta más, kay imaynatachus uj runa masi chay kinsa sipas warmita parlan nin kay kinsa runa hap'inaykichis tiyan apamunaykichispa ichapis nin mana yachanichu kunan qhawarisanchis ima sapa uj uj qharita qhatisan. Kay ñapis urmanña chay warmi sipaj k'acha warmi rubia chay urmanña. Ujkunatataq qhatisanku kunan qhawarina imapichus tukunqa, ¿eh? Ya fue, ya fue. Sueños que no me dejan en paz. Y solamente pienso en nuestro encuentro para volverte a probar. Ya cayeron dos. Ya que ya cayeron dos. ¿Ahora qué van a hacer con ellos? Aún sigo ahí. Quiero entrar, sigo queriendo encontrar el sentido de la canción, pero quiero entrar y ha tenido antes dónde, pero ahora no sé, estoy... Uf, crápula, me lo han puesto difícil. Ah, a ver. Noqa nini llaqtamas chay iskay runa ñapis urmanña uhu. Kuna ujllaña faltan, a ver, ima, pero chantapis tapukuni maymanta yaykuy munankuri kay taki, quiero entrar, yaykuy munani, yaykuy munani, pero mayman, mana chayta, ay, kay crápula sumaq ruwarpa kay takiyta. Kuna uyarina, a ver, imapichus tukunqa. Esta noche solamente y no sepas lo que sientes. Es un juego. Ajá, ajá, ajá. El tercero. Es un juego. Ya, ya sé, es un juego. No sé si están viendo eso la tarjetita, pero ahora con esa tarjetita, ¿quién va a entrar en el garaje? Yo creo que es para eso, ¿no? Para ver el cuarto. A ver, veremos. Y quiero una vez más y dime qué será. Bóveda. Entonces tienen que llevarlas a la bóveda, a los que le han drogado, al que supuestamente le ha hipnotizado, o sea, le ha dado un, qué sé yo, un dardo de, qué sé yo, tranquilizante, qué sé yo, pero tienen que llevarle a la bóveda, supongo. Supongo, no sé. No ani llaqtamas kaynin bóvedaman apaychis chay runa ichapis ni munan chayta, qhawaspa chayta nisani. Chanta, mana, manaraj yachanichu, ah. Imachus kay runas ruwasanku kaykunata. Ah, qhawarinallapuni, ah. Y tenerte, el tocarlo suavemente, simplemente quiero estar inconsciente. Esta noche solamente y no sepas lo que quiero entrar y tenerte. Eso es lo que dije, ¿ves? En la bóveda, estaban en la bóveda. Quiero entrar, ahora sí tiene sentido. Todo era por entrar a la bóveda. No había otro sentido más. Quiero entrar, es como para, quiero entrar a escuchar cómo tocan, ¿no? Estos cracks. No sé si es lo que querían decir con la canción, pero le he seguido lo que he visto en el vídeo, más que todo. Buah, crápula, de verdad me lo han puesto muy difícil. No sé exactamente ni lo que he dicho en todo el vídeo. Para mí no tiene sentido. Pero me gusta lo que han hecho, me ha hecho pensar, me ha hecho ahí constantemente querer saber, ¿no? Dónde querían entrar, pero por lo menos, no sé, no sé la verdad. Es la primera vez que me he quedado así en blanco. Crápula, pero me gusta. Noqa nini llaqtamas kay recién t'ukurini sumaqta yaykuy munanku chay maypichus takisanku chaykunaman. Ichapis mana, ichapis pantasani imarayku. Umay mana t'ukunchu yuraq, mana ni ñuqtupis kanchu umaypi hina mana t'ukurinaypaq. May yachanichu, ichapis pantasani, kay crápula sumaqta kay ruwanku videota ari. Ay, kuna, a ver, uyarina tukuyta. Quiero estar inconsciente. Esta noche solamente y no sepas lo que sientes. Ah, es como decir que él quiere entrar a la banda. Y le están dando, a ver, vamos a seguir. A ver, vamos a rebobinar un poquito. Ah, ja, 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 ja. A ver, vamos a ver. Aquí. Ahí y ahora. ¿Ves? Sí. Ah, El chico quería entrar, quería entrar, quería entrar al grupo, quería pertenecer al grupo. Ahora sí, tiene sentido. No sé si es eso, pero ahora tiene sentido para mí. Quizás para ustedes también, no lo sé. Quizás estoy equivocada, pero lo importante es que me ha gustado todo. Me ha hecho pensar mucho el video. Quería seguir la corriente, pero luego me confundí. Ay, no, no lo sé, la verdad. Pero me ha gustado. El ritmo está muy bien hecho, muy bien logrado. Ellos, su presencia me gusta, con su vestuario me gusta. ¿Qué puedo decir yo de Crápula? Que me gusta. Y como siempre voy a dejar el link de Crápula de su canal oficial para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like, a compartir con todas sus redes sociales. Así también no se olviden pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Chay llajtamasis, nini, chay runa yaykuy munarqa chay bandaman, ichapis chayrayku chay hina ruwanku. Ichapis pantasani, mana yachanichu kay Crápula anchata t'ukuchiwan kay videon qhawaspa. Noqa munakuyman nirqani primero, chanta phulllanku ni chay man chajruni tukuy t'ukuyniyta kunan ichapis mahinachu, qankuna ichapis wajina t'ukurinkichis kunan. Noqa nini saqesaq kay Crápula canalniman linkta qankuna rinaykichispaq, qhawarimunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, dar like qhelqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy redes sociales niykichisman, chayman hina yanapasun. Noqa imarayku gustawan, munani uyariyta takiyninta kay Crápulaq sumaq noqaman gustawan. Noqa munani niyman, munakuni niyman. Ari, kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj video kama.